MCA wa wodi ya Muthara Aurelio Murangiri nainyiritie ubatu bwa irio ndene masukuru, mono mono kiri aana ba ECD nteere iria ciumi cia wodi iu. Murangiri augite kagitene ka thano, aana ni bethagirwa bakinyia mono ndene masukuru kuumania na thina ya wagi bwa irio masukuru. Mutongeria uju augite mubango juju jwa kwa aana ba irio masukuru ni bugatethia anene gutigira gutiwe ugutira cukuru na kinya kwona namba ya aritwa ba ni nene na kithomo ni gigukira ndene ya wodi iu. Ariti jaja ndira gutegagira waki bwa irasi binana bia ECD ndene ya wodi iu. Mukiro Mithika na gutwa iji kinya. Kaitene ka mpumi cia kithomo kia Muthara na Tigania East giitite na mbere kuri atongeria na endi kithomo ciongo, MCA o Muthara Aurelio Murangiri augite mutaratara jwa kweana biakuria macukuru i mubango yumba ukiria kithomo bunene, ikiririkanwa arimu ba nteere ibathirite bakilalamikira namba inkai ya aritwa iracine, mono kaitene ka kwithaira kwina mpara ndwanda cia Tigania. As the assembly ya Meru, itwanenganire mbecha cia aana betu kunyua ucuru, na mbecha cia aana betu kunyua ucuru ni ibaterie utumika bura ciabangirwe i county assembly, na kinya mwaka yu twaita tukongela ana baa kenda bendelea kunyua ucuru. I program injea, yontu ya kuu kwetu Rwanda inkumenya kwina micii yumbikia kwithira rira kwina mpara, kinya bia kuria mucii utibio. So project ira ya ucuru irio kana program ya ucuru irio yatutethia na itethia ana baa such that inya mwana at least anyua ucuru cukuru, inya aana ethira bia kuria utibio kana ibikai, at least akethira kwi kanji utenako karaka kuuma cukuru na akethira mathwania yawe iyo concentrate. Otherwise, akea kurekwa atwika utibio, uti ucuru akanyua, uti bia kuria bii mucii, ikethira i ngui njumu mono mwana uu kuthoma na uconcentrate. O kaitene kau augite baciumaniria waka irasi kenda aana bona rera riria ria kuthomera. Kailutha kwanza ndonere kirasi kio kithingwa ntaka. Actually, it is unfortunate that ruari in the 21st century bado kwi irasi tukuthinga ntaka, lakini iita rindi ikuo ndi Murangiri, ndenda wahakikisha irasi biu tubiebelia, biu bithatu twabiikira in the next phase ya waka, thaa ii tuwaka binana, tukongela bingi bithatu in the next phase, kenda at least ana betu bathomera condition ine njea, nontu kinya twi tukwenda results injea, no mwanka tubaike ki condition iria ikwagira utunenkera results injea. Aritie igiita ria kwairia waki bwa irasi bia ECD cukuru cia primary cia Thuria, Charuru, Muthara, Rumanthi, Maburwa, Mwero Muthanga, Kisima na Ntulili. Mbecha iria ciayani kana iria twayanite in the last financial year ciraumba gukinyithia kirasi kii au, na kinya biu bingi bionthe, irasi biu bingi in total irasi binana bionthe biriakwa bitiirwa au. Lakini ki mwaka yu budget iria tukubwithia, nontu thaa ii twi in the budget making process, itukubwithia budget, na by mweri yo 5, yo 6, tukethira tukilukia budget ya Meru County ya utumira mwaka wa 2024, 2025. Twamiikira mbecha, twabiikira bionthe irasi binana, mbecha iria itiere cia kuumba kuuria irasi bii, kenda by next year, Murungu e mbere, mbere ya mweri yo 6 next year, irasi bii biithire biikuura bionthe, na biithire ana betu bara bakuthomera condition-ine itibui baumba unkuma irasine biu. Bamwe ba aciari ba cukuru ii bonanitie kuwirua amwe na wirigiro bwao kuumania na waki buu. Kirasi kimwe kiturutitwe ukombone, nontu bwa riria twari mithetune, kirasi kitina kinya miari, kitina kingi, kitina kinya ai, ya gitomene ake aana batwara makuthone, na bangi bakirwa imbi oro, indi ibaumbire ututethia na kirasi ta kii bukwona kiaumba utwela ataria, na tuma anenya betu bongwa bacinjia kinya kimathwanio, bongwa ibacincitie kimathwanio yoo beya kimathomo. Bona bongwa ibareteri kithomo na ukui nakio, nontu riria mwana akari nthi kirasine nontu ya kii, kirasi kii kikaumia kithomo kikauma direct, inya akiritanwa i mwarimu. Nontu bwa good condition iria ikethira irio na riera ririega, na ki psychology cio cigacoka na antu bari. Nkuu ibwea sana, nontu irasi ibi turari nabio ni irasi bitabari uu, lakini ibwea nontu bwa kwona ka butwee kirasi, indi buru bura nkiromba, kirasi kiu kietu kitianitie, kitikwania mbecha cia kuujuria, ikimbi mwanka kiatiirwa, ikibwithitue mwanka kiatiirwa ati ati. So itukuuria twongerwe mbecha kenda tumba kuujuria kirasi kiu, na ana mwanka bathamira kuo. Murungu nabatethie, boone mbecha kinya ingi cia ukiujuria, ki at least kibithirwe roofing, na bura kumbika, kenda mbura ikiya kuura, ana betu betha botonya kuo, baumare kiria kina makutho, bee kiki kiea Mwathani amatethie, bakayuria wirane buu. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.